for a date. This one I'm waiting for. Boss Slim Shady on Facebook have been chatting for 2 years. Why did you come to kiss me now? Na me. You say? Posh Slim Shady. Na me be that. Are you mad? Na my online me be this, na my offline be this. Na you be this online. Na you be this offline. Jesus! Chai! No worry. MC, eh? Na you Hello, my people. How una dey? I greet the viewers from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una no vex o, my voice never clear well well like that. Una know na the weather wey we dey na so e be. Everybody get am. Who no get am today fit get am tomorrow. Na just the changing of environment. Cold don dey like, una understand. So my people, as I see this video, I laugh for this video now. I say, ah, I go bring this video come. No be only laughing matter. This one na real. Na wetin really dey happen nowadays. Nowadays, na wetin really dey happen. This video na Sabina, na Sabri, wetin I call, na Sabino, na Sabino na im do am. Sorry for that. Na Sabino na im do this video. When I watch this video, I really sit down dey laugh. I say this thing wey be say dem do so, na true o. Sometimes you dey talk to somebody for social media, you go dey think say na that person wey be say picture dey there na you dey talk to, whereas no be him at all. And maybe you now, you never talk to that person for video call, you no even know as e be, nothing, nothing. That person wey be say dey talk to you, he know you, but you no know am, like you never see am. So Sabinu come get appointment for, like, you know, fiancé now, wey be say I don dey talk to am for the past months now. E good make we see ourselves. But this video really make me laugh, eh? So no be person wey be say he expect na he come come. He come see one kind woman wey be like me, una understand? Because me, I no be person wey slim. I be person wey get body. So I come see person wey be say e be like me. The person, na him come like, ah ah, where you dey go? This chair na person na him get am, na him wan come sit down put. And the woman don already know the person wey wan go meet. You understand? He don know am, he don see am. But the man, he never see the person. You see? As he reach the restaurant, na he go direct. He wan go sit down for there. Say, no, no sit down for here o. I dey wait for somebody. He say, I know na, na me dey wait for. I will play this video for una. Make una really look am say, na wetin really dey happen for real life. No, because sometimes dem dey do all this comedy. Na wetin really dey happen. You come shock say, ah ah, the person wey be say me dey talk to, wey I don send me the picture, because some people, dem no dey, shame no dey let dem dey send their picture, because dem know the way wey e be. Say if man just see am, e go just run say, ah ah, wetin be this one na? Ah, this one wey just full house, ah, na this one wan carry, where I from wan start, you know, something like that. And dem go dey send picture wey be say no be their own. You know, that person go come like get interest on that picture wey be say no be their own wey dem dey send dey come. E dey really dey happen. Many like this wey be say dey happen. He come say, ah, no come here o. He say, na me na, no be me. He come even call the name, say the name wey be say take dey talk to am. He say, if na you, na him be like am so, shey go let you put your picture for there? Which man go carry? No be small thing o. Na by force marriage na him dem do o. E dey happen. This thing really dey happen. Dey happen. E still be like those people wey be say, those women wey be say, na dem dey put money for their self head. Dem go tell the man, so far make you just marry me, make we go marry, make we go marry. You understand? Because it's like, dem don see am say, nothing dey, no man go carry again. You wey be say you don already carry small, just finish am. Make we first watch this video first. Who be this? I don't understand, madam. Why will you do that now? Ah, na me na. You just enter public, come dey kiss person wey you no know. What's the meaning of that now? My honey, my baby, my spinal cord. Na you I find come. Madam, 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 madam. If not that you're a lady, I don't condone this kind of molestation. I came out here for a date. This one I'm waiting for. Boss Slim Shady on Facebook. I've been chatting for 2 years. Why did you come to kiss me now? Na me. You say? Posh Slim Shady. Na me be that. Are you mad? Na my online me be this, na my offline be this. Na you be this online. Na you be this offline. Jesus! Shady. Chai! No worry. FC, eh? Na you allow me dey chat you since 2 years now. Hey. Oh, now make I break her down for you. Why my own things dey go left? No, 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 my brother, make I ask you one question. No lie. If na you be me now with this size, you go gree upload yourself like this? Never. If to say I show you this my size, na you for gree? Never. Hey, God. But why una still dey do this kind thing for this modern world? Eh? Una go carry oyibo picture dey put for Facebook. Person go dey chat una. Na e be like this for real life. See, see, make I tell you something. E don tey wey I dey find man. No be small. I don searching, searching, searching. I don waka kilometer. So finally, I mean, I came prepared. No just bother. Hey, I don go tell my parents say I dey bring person for bride price. How I wan take carry you go meet my mama? You know, since when I take buy this ring, I don buy the ring since. Baby, baby, your hand come. Who dey give ring? As what? Baby, give me your hand. What kind of thing is that? Imagine, what was this? I talk am. I know your kind of person. Me, I expect this thing today. So no bother, I came prepared. I come with love. I come with gra gra. So love no work. So now I go use gra gra. I talk am. Oh, yeah, yeah. Oh, yeah. You go. Yes, so I know na me. For this small thing wey we dey play. Before go, which man go gree like this? No press trigger. Oh, yeah, take. So you mean this thing? Oh, yeah, yeah. You know what? The father, a father, a father, a father, a son. Amen. Amen. Clap your hand. Don't mention, don't mention, don't mention. It's okay, it's okay. Oh, yeah. You go swear oath now. Give me, give me. You need to swear. Me, Sabinus. This gun dey face me. I no like am. Me, Sabinus. Me, Sabinus. I swear before you today. I swear for you today. I go dey love you. Ah, love who? You love yourself. See, this thing carry bullet o. No wahala, I love you. Even though say you still add join this size. Eh? No be me dey talk o, so wetin dey talk here? Even if you add join this size, I go still dey love you. I go still dey love you. No other girl go sexy for my eye. Dey talk am fast o. No other girl go sexy for my eye. Na you get the best shape. Na you get the best shape. The sexiest. The sexiest. The curviest. The curviest. Eh. Ah. I no cheat on you. I no go cheat on you. Eh, you no finish now. Oh, yeah, baby. Go leave food, go dey go house go chop. You cook, abi? I no cook, I no get house. They get things wrong. Eh? See wife material, 100%. Talking about food, I no dey chop too much. Highest, one bag of rice per week. Eh? I dey watch my weight be that. My real name na Ada Karaka. Yes, na my Igbo name be that. Oh, yeah, yeah, mo dey go house, mo dey go house. Eh? Honeymoon don start. My people, this, yeah, this comedy, e really enter well well. E really enter. E dey really dey happen for real life, eh? When e be say you don carry the one wey e be say e don tey wey e dey wait for, e no gree see you, tell am say, "How are you?" This one, that one. E go come hang for your neck. You go dey run up and down say, "I no dey do again." E no concern now. Na so e go dey call you baby for your house for outside. Na so e go come there, come dey press the bell. E go come dey give you problem, come dey disturb you. E dey really dey happen. No be their fault o. Eh? Woman wey be say don see say don pass some age, man no gree talk to am, man no gree marry, nobody gree carry. E go find one wey go hang for im neck o. Eh, na so e be. E go find one, go make sure say you go marry. When you even dey tell am say, even though you dey tell am say money no dey to do the marriage, e go say make you no worry, I go provide the money come, I go bring the money come. So far, make you just do the needful, make e dey for husband house. Na wetin dey really dey happen, eh? Anyway, my people, I just, as I see this video, I need to bring am because I say e dey really dey happen, no be only for comedy. Thank you for coming. Please do not forget to follow my page, Untouchable Mama Backup page or Untouchable Mama, na me get am. Thank you. God bless you. Help me to share this video. Leave your comment. Wetin you think about? Do not insult anybody, okay? You know say some people dey wey be say na so dem be natural. Even though say dem try to come down, come down, come down, come down. Egbe no na the body wey God give am. Sometimes you go like, I no, abeg, I no fit go kpai myself. Make I kukuma leave my body like this. I dey okay, nothing dey do me. Since I no fit go down, wetin I go do? Na im make me, I no dey laugh person. If I see say person fat, e get body like this one, and come see another one wey make merenge, everybody no be the same. Na this finger as e be, na so we still be. You see the one wey short, you see the one wey big, you see the one wey big, wey make lekpa lekpa. Everybody is not the same. I know say if you go like gym, say make go do gym. No, e no easy to even go gym. Sometimes you go even pay for gym. To go sef, you go dey look gym like this. You go reach there, you go sit down, you go one, two times. You go say, "Abeg, I no dey go again." E still be like that. So that is that, my people. Thank you. God bless you. Bye bye for now.